Günaydınlar efendim, günaydınlar. Nereye gidiyoruz? Bugün Brüksel'e gidiyoruz. Evet, iş gezisi için Brüksel'e gidiyorum aslında. Ama 1,5 gün öncesinden gidiyorum. Bir yıl öncesinden yine iş için Brüksel'e gitmiştim. O zaman 2 gün kalmıştım. Hatta şuraya bir yere eklerim. Brüksel'e daha güzel gezi yapmıştım. Şimdi böyle tadımlık yine bir değişiklik olsun diye 1,5 gün öncesinden gidiyorum. Birazcık sağa sola gezerim belki. Onları da sizlerle aktarmaya çalışacağım. Haydi görüşürüz. Efendim, son dakika karar değiştirdik. Arkadaşımla beraber şu anda hemen Brüksel Sentral İstasyon'a geldik. Brüj'e gidiyoruz. Brüj çok harika bir şehir. 13 yıl öncesinde gelmiştim. O zamandan beri tekrar gitmek istiyorum. Bakalım değişiklikler olmuş mu? Size Brüksel vlogundan ziyade bir Brüj vlogu bekliyor olacak. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, şimdi size bisikletin kullanımının yaygın olduğu bir Avrupa şehrinde tren istasyonu yanındaki bisiklet otoparkını, bisiklet otoparkı olmaz, bisiklet park alanını gösteriyorum. Bakın, işe giden, okula giden geliyor buraya kadar tren istasyonuna bisikletini park ediyor. Daha sonrasında akşam tekrar buraya gelip bisikletini binip evinin yolunu tutuyor. Bugün Brüj seyahatinde YouTube kanalımdaki konum kim diye soracak olursanız benim. Pınar. Pınar bugünkü konumuz. Daha öncesinde kendisiyle biliyorsunuz ki videolar çekmiştik. Şuraya bir yere ekleyeceğim. Nerede şuraya bir yere? Tam bir. Ve kuğularımızı bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar, herkes çocukluğunda bir travma yaşamıştır. Az önce Pınar bana bir travma anlattı ve gerçekten hani parçalandım, bu kadar. Şu anda bu travmayı sizlerle paylaşacak. Genelde YouTube kanalımda bu tür üzücü hikayelere yer vermemeye çalışıyorum ama belki şu anda mevcutta uğraşmış olduğumuz, bizi yoran, üzen sıkıntılar vardır. Onlardan daha da kötüsü varmışı görmüş olursunuz diye paylaşıyorum. Pınar, izleyenler için aktarmak ister misin bu hikayeyi lütfen? Mikrofonu sana veriyorum. Tabii. Biz küçükken İzmirliler bilir. Fuarda büyük bir göl vardı. Üzerinde kuğular, plastik kocaman beyaz kuğular vardı. Biz de aile dostlarımızla, İzmir'i gezmeye gelen dostlarımızla oraya gitmiştik. Ben çok küçüktüm. Sanıyorum 7-8 yaşlarındaydım. Sonra güzel bir kuğu turuna çıktık. Ve sonra bazı sebeplerden dolayı bilemiyorum şimdi. Kuğumuz battı arkadaşlar. O etkiyi vermedi. Az önce anlattığım etkiyi vermedi. Kuğular da vardı orada. Kuğu battı ve bizi yardımcı kuğularla kurtarmaya geldiler. Ve bu benim için dehşet verici bir andı. Ne zaman kuğu görsem hep bu travmamı hatırlarım. Az önce de gözlerim doluydu zaten. O yüzden de. Ya düşünün yani insanların da dertleri var hayatta. Kuğumuz battı bizim. Bizi yardımcı kuğularla toplamaya geldiler. Fuarın ortasındaki gölde. Hiçbiri yok şimdi o kuğular, o göl. Umarım bu hikayeye sebep olmamıştır bu işlerin bitmesine. Şimdi mikrofonu bana doğru tutman gerekiyor birazcık. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Yani eski kuğular da yok artık. Eski kuğular Yani kalmadı. artık yeni kuğular da yani düşmüşsün, ölmüşsün, batmışsın. Şimdiki kuğular da bir değişik. Yardıma gelen yok Artık yani. o kuğular kalmadı. Yok. Neyse, şey Brüj oluyor. bütün yaralarını saracak.
Arkadaşlar şu anda şehrin içerisine doğru girmeye başladık. Bakın gerçekten bir masal kitabından çıkmış. Evet arkadaşlar şu anda yukarıdaki ismi okuyamadım. Nerede bir yerde yazısı vardır. Okuyorum hatta. Beginchen House isimli manastırdayız. 1245 yılında bir dini inanca sahip olan kadın topluluğunun kurmuş olduğu bir manastır. Hala şu anda rahibeler burada yaşıyorlar. Dolayısıyla aslında hani inanç sahibi kadınların bir araya geldiği bir yer ve bahçesi de UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesinde yer alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla çok fazla sesli olarak burada dolaşmamamızı rica ettiler. Çünkü hala burada yaşayan insanlar ve ibadet eden kadınlar oldukları için. Evet arkadaşlar burada aslında Brüj'de gezerken her bir köşeyi, her bir sokağı, her bir binayı gerçekten insan kaydetmek istiyor. Çünkü bir masal kitabından çıkmış gibi ve her yerde özellikle bu şekilde yığma tuğlalarla yapılmış binalar var. Her yer aynı renk. Hepsi kırmızı binalar. Çok çok güzel gerçekten. Küçük alışveriş dükkanları var. İnsanlar burada geziyorlar. Zaman zaman at arabasıyla insanlar geçiyor. Bisikletli insanlar geçiyor. Yaşlısı, genci, turisti, hayvanı. Hepsi bir arada ve bence gerçekten çok güzel. Hava da çok güzel denk geldi. Şimdi size buradaki kiliseden bahsedeceğim. Kiliseyle ilgili çok çok önemli bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz kilisenin en önemli özelliği şu ki dünyanın en büyük tuğla kulelerinden bir tanesi arkadaşlar. Yüksekliği 115 metre. Gerçekten inanılır gibi değil. Çok çok yüksek. Ve aynı zamanda kilisenin içerisinde de Michelangelo'nun bir eseri bulunuyor arkadaşlar. İçeri girmek ücretsiz ama müze kısmını gezmek ücretliymiş. Şimdi içeri girmeyi deneyeceğiz. Arkadaşlar hemen bir düzeltme yapıyorum. Şimdi kiliseden çıktık. İçerisi güzel gerçekten. Gezmenizi tavsiye ederim. Ama az önce söylemiş olduğum Michelangelo'nun tablosu müze kısmındaymış. Ona da giriş yapmak için ücret gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet efendim, görmüş olduğumuz tekne turlarının fiyatları 2025 Ağustos itibariyle yetişkin 35 dakikalık tur 15 euro arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar tren istasyonundan yarım saat kadar yürüdükten sonra böyle güzel güzel az önce uğradığımız yerlere uğrayarak, diğer sokakların tadını çıkararak, dükkanların içerisine girip bakarak tam olarak Bruges meydan, çarşıya ulaşabilirsiniz. Hemen size çok hızlı böyle bir Bruges meydanı gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Belediye binası. Şu anda binaları keşfedeceğiz. Ne olduklarını şu anda henüz bilmiyoruz. Ama çok enteresan, güzel detaylarda takılıp kaybolacağınız şekilde yapılarla karşı karşıyayız. Bunlar çok etkilendi. Şok oldu. Pınar ne zaman böyle mükemmel bir şey görse kendini kapatır arkadaşlar. Öyle bir özelliği var. Şu an kapattı. Hani tutuldu anlamında oluyor bu. Şu anda Bruges Burg meydanındayız arkadaşlar. Burası aslında Bruges'in tamamen çarşısı diyebiliriz. Ve belediye binası var, kilise var. En önemlisi de burada aslında ismi şu an buradan okuyacağım tekrar. Arkadaşlar Holy Blood isimli, yani aslında kutsal kan şeklinde görmüş olduğunuz şu anki gotik yapılı bazilika var arkadaşlar. 15. yüzyılda yapılmış. Burada da 12. yüzyılda yapılmış aslında alt kilise dedikleri kilise var. Yan tarafında da bu gotik yapı var. Peki bu bazilikanın en önemli özelliği ne arkadaşlar? Buradaki fotoğrafta da göstereceğim üzere Hz. İsa'nın kanının taşındığı kap olduğuna inanılan bu kap burada ücretsiz bir şekilde insanlara gösteriliyor arkadaşlar. Biz de birazdan içerisine girip onu hem içerisinde hem de o kabı sizlere aktarmaya çalışacağız. Pınar, neden bu kadar heyecanlısın? Çünkü waffle yiyeceğiz. Çünkü ben şeker bağımlısıyım. Çikolata. Tada! Arkadaşlar şöyle bir bilgi vereceğim. Daha öncesinde Brüksel'e geldiğim zaman arkadaşlar dedim ki ya ben de waffle yemek istiyorum ama nerede yiyeceğim? Bana dediler ki Nihat ne zaman yolda böyle küçük karavanlarda, karavan da artık neyse bunlar, waffle yapan araç görürsen oradan yiyebilirsin demişlerdi. Dolayısıyla şimdi bunu deneyeceğiz tekrar. O zaman bunu yapmıştım ve gayet güzeldi Brüksel'de. Şimdi de Bruges'te yapacağız. Önde bayağı sıra var. Demek ki genelde insanlar da Fransızca konuştukları için buradan anlıyoruz ki lokal insanlar. Onun için güzel olacağını düşünüyoruz. Bakalım. Beni mi? Bunlar waffle reklamı ama bir şey olmadı sanki. Nasıl bu arada? İlk tadı? Güzel. Arkadaşlar bunlar gerçekten tatlı konusunda çok şey. Türkiye'de aynı ofiste çalıştığımız zamanlarda öğlen yemeğinden sonra böyle yani sürekli bir tatlı alıyordu. Biz de yiyorduk tabii, yani alınmış tatlı yenir arkadaşlar. Şimdi burada aynısını yaptık. Yemekten sonra bir tatlı ısmarladı kendisi. Bu güzel bir şey. Böyle arkadaşlarınız olması güzel bir şey tabii ki arkadaşlar. Deyip ben de şimdi waffle'ımı Allah şifa versin. Burnunda çikolata kalmış mı? Biraz dudağının kenarında çikolata var ama Hay Allah. çok değil yani. Biraz silmesen bile olur. Ay çok güzel. Video mu çekiyor? Aynen. Kendime bakıyorum dudağımda bir şey kalmış mı diye. You are about to travel back in time to Bruges in the Middle Ages. Welcome to Historium. Attention, attention. Abi korkunç bence.
Evet efendim, Avrupa'da bir tren bileti almayı göstereceğim. Buradan dilimizi seçelim, İngilizce. Standart ticket'a geldik. Brüj'den nereye gidiyoruz? Brüksel. Brussels Central. Merkez istasyon. Evet, ileri geldik. Bir kişilik bilet alacağız. Tek yön bilet alıyoruz. İkinci, yani second class, ikinci ne derler? Ekonomik bölümünden alıyoruz. Devam ediyorum. Yaklaşık 1 saat sürecek yolculuğumuz için 17,5 euro arkadaşlar. Herhangi bir saat yok. Gün içerisindeki herhangi bir trende kullanabiliriz. Koltuk numaramız da yok. Ödeme kısmına geçiyorum. Kartla ödeyeceğim diyorum. Kartımızı okutuyoruz. Ve onaylandı gördüğünüz gibi. Fişini istiyorum. Ve evet. Evet, şimdi Brüj'den Brüksel'e gitme var.